jani. Nom Madé. Jatma. Tan surut ngrastiti Widhi. Om Swastiastu. Titiang Kadek Suciwahini, kelas 8 ring SMP Widya Sakti Denpasar. Ring galah sané becik puniki, titiang nomor undi 9, jagi masatua Bali sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Ada tuturan satua. I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén kayuné. Saget dingeha I Kekua nyesel iba, kéné munyiné. Béh, kéné lacuré, masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing buungan déwéké lakar mati. Mara ningeh munyi kéto, lantas I Lutung makin tongosé ento. Saget tepukina I Kekua brakakik, sajan mirib tuna amah. Lantas I Lutung ngomong nimbal. Eh, Kekua, suud monto maselselan. Né, awaké nepukin tongos ané melah. Ditu, di dauh tukad céngcéngé, ada pondok. Ento pondok I Kaki Perodong. Di sisin abiané, bak ada punyan biu. Abulan suba liwat, awaké maan liwat ditu. Biuné liu wayah-wayah, mirib jani suba pada nasak. Béh, prajani ilang sedukné I Kekua mara ningeh orta kéto. Demen kenehné lakar ngamah biu nasak. Laut, ia masaut énggal. Aduh, Sang Lutung, yén kéto, apa kadén melahné? Nanging kénkén kema, sawiréh pondoké ento joh, tukad céngcéngé linggah, buina kéweh pesan lakar ngliwat. Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut. Béh, belog iba Kekua. Cai kadén dueg ngelangi. Yén tuah cai sakti, jalan kema sibarengan, gandong awaké ngliwatin tukad. Suba neked ditu, awaké menék ka punyan biu, cai ngantosang di betén di bongkolné. Yén maan biu tetelu, cai abesik, awaké dadua. Gelisang satua énggal. Majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad céngcéngé. I Lutung magandong di tundun I Kekuané. Ngesir pajalanan I Kekua nut yéh. Wiréh ia dueg ngelangi. I Lutung sambilanga kajengat-kajengit ngliwatin tukad céngcéngé. Énggal koné nganteg di sisin tukadé, lantas bareng majalan tur saget ngenah ada pondok. Pondoké ento ngelah I Kaki Perodong. Ditu lantas I Lutung tolah-tolih ngiwasin I Kaki Perodong. Kekadén I Lutung, pondoké suung, ngénggalang ia menék ka punyan biu ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngantosang di betén di bongkol punyan biuné. Gelisang satua, I Lutung ngempok biu nasak nasa duang bulih. Tur peluta amaha makadadua. I Kekua banga kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg, wiréh I Lutung tusing satinut tekén janji. Jeg ia pragat maan kulitné dogén. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, lantas teka I Kaki Perodong ngaba tumbak lanying tur ngomong, "Bah, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." Kua mengkeb di betén punyan biuné. I Kaki Perodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. I Lutung kaliwat demen kenehné ngamah biu nasak, tusing tau tekén ketekan baya. Iteh ngamah biu nasak di punya. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, lantas katumbak baan I Kaki Perodong beneng lambungné. I Kekua sebet atiné tawang. Lantas I Kekua magending ia. Bibi anu, lamun payu luas manjus, anteng tekekan, yatnain ngaba masui. I Lutung mageblug ulung ka tanah, lantas mati. Bangkén I Lutung tatada ka pondoké baan I Kaki Perodong. Kéto suba upah anaké demen mamaling tur demen nguluk-nguluk timpal. Inggih, timpal sareng sami, ten dados nggih cara I Lutung? Apang iraga damai, sejahtera lan tentram, sing dadi nggih cara I Lutung. Klungkung Semarapura. Kirang langkung titiang nunas sinampura. Om Santi, Santi, Santi.